Ихыркәшоуп «Амчыбжь иааит аамҭа» аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, аха ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа ихадараз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. 42 шықәса раԥхьа, ҳазну амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра раԥхьаӡа акәны аефир ахь ианҭыҵыз амш азгәарҭон. Ателехәаԥшра аҩныҵҟатәи амаӡақәа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аԥсуа жәлақәа рыргьежьра, самырзаҟан аагәазыҳәара рымоуп иаԥсуааны рыҟаларазы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьа адунеи зегьы азҿлымҳауп Ашьха Ҟарабах имҩаԥысуа ахҭысқәа. Уаҟа уажәгьы аидысларақәа цоит. Уи ахадара ишырҳәо ала, аҳҭнықалақь Степанакерти ақалақь Шуши рҿы аҭагылазаашьа ҭынчрам. Уажәы-уажәы иалаҳауеит аснариадқәа. Ишдыру еиԥш, Шуши астратегиатә ҵак амоуп, избанзар, уа иалсны ицоит Ермантәылеи Ашьха Ҟарабахи еидызҳәало амҩа хада. Еиҳарак аахаз ауаа аҳәаа азааигәара инхо ауааԥсыра роуп. Аԥснытәи аерманцәа гәыԥҩык хатәгәаԥхарала уахь идәықәлеит, ирылшо ала ацхыраара рырҭарц. Иазхаҵам Ҟарабах ахада Араик Арутиуниан иазгәеиҭеит, рдиаспора адгылара иҟанаҵо аҵак ду шамоу дара рзы. Иҳәеит, ҳтәылақәа иҟәандоу адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шрыбжьоу. Жәаҳәарада еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы ахада иалхрақәа амчыбжь ахҭыс хадақәа ируакхеит. Аҳәынҭқарра ахада имаҵзурахьы анеиразы рыҽԥыршәеит макьаназы Америка ахадас иҟоу Ареспубликатә партиа алахәыла Дональд Трампи адемократ Џозеф Баидени. Алхрақәа мҩаԥысит аҩашазы, аха макьанагьы уи алҵшәақәа рзы еизакәа аинформациа ыҟам. Аха Џозеф Баиден аиааира шигаз атәы иҳәеит иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Гал араион анхацәа агәазыҳәара рымоуп рыжәлақәа ҿыц иаԥсуаны рыҟаларазы, ҭоурыхла ишыҟаз еиԥш аргьежьра иашьҭоуп. Асовет Еидгыла раԥхьатәи аамҭақәа рзы Қырҭтәылеи Аԥсни еицәажәон еиҟароу апартниорцәа реиԥш. Аҳәынҭқаррақәа еидныҳәалон аидгыла аиқәшаҳаҭра. Уи астатус ҳтәыла ианацәыӡыз 1931 шықәса рзоуп, Аԥсни Қырҭтәылеи АССР автономиатә республика аҟны ианыҟала. Ҳтәылаҿы иалагеит ауаажәлар рқырҭуартәра. Ақалақьқәеи ақыҭақәеи даҽакала ирыхьӡхеит. Урҭ уажәшьҭа аԥсуацәа рымамкәа аҟалара иаҿын. Қырҭтәыла ахадара Аԥсны аганахьала иаԥшьнагеит аколониализми агрессиа зцаз анационализми рполитика. Ашколтә программаҿы иаҟәырхит аԥсуа бызшәа, аԥсуа шәҟәқәа адәқьанқәа рҿы иузаахәомызт. Аусҭкылара зегьы ақырҭшәахь ииаргеит. Лавренти Бериа напы аиркит аԥсуа интеллигенциа шьаҭанкыла рықәгара. Ҳқыҭақәа рҿы ахыԥхьаӡара рацәала индырхо иалагеит ақырҭцәа. Уи адемографиа ианымԥшырц залымшеит хымԥада. Иара уи адагьы аԥсуа жәлақәа рыԥсахра рҽазыркит. Реиҳарак иахьа уажәраанӡагьы ус инханы иҟоуп. Гал араион аҿы 80% рҿынӡа ажәлақәа ԥсахын. Уи аус аҿагылара уадаҩын усҟантәи аамҭазы. 1979 шықәса рзы Асовет Еидгылаҿы ауаажәларра ирырҭо иалагеит апаспорт ҿыцқәа. Аӡәырҩы уи рхы иархәаны рыжәлақәа дыргьежьыр рҭахын, аха уи зылшаз даара имаҷуп. Ицеит акыр аамҭа, еизҳаит акыр абиԥара, Кавказ ажәларқәа рзы еснагь ихадараны иҟан ажәлеи абшьҭреи. Аҭаацәарақәа жәпакы арҭ аиҭакрақәа ашьаҭа ду рнырҵеит, дара ирцәыӡит рабшьҭреи дареи еидызҳәалоз арахәыц. Иахьатәи аамҭазы Гал араион анхацәа алшара рымоуп рҭоурыхтә жәлақәа рыргьежьра, уажәазы уи рхы иадырхәахьеит 500-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Ҳара ҳзакәан ишаҳәо ала, ҩтәыла уаҩрак амазаара ҟалом Урыстәылатәи ада, аҭыԥантәи ақырҭцәа ирымоуп Қырҭтәыла атәылауаҩра. Дара уи мап ацәыркроуп ҳара ҳтәы роурц азы. Аԥсны атәылауаҩра алшарақәа рзаанартуеит хымԥада, уи ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара аҽалархәрадагьы иалнадоит амҩақәа ахәаахәҭреи абизнеси рышьақәыргылараҿы. Уаанӡа адокументқәа рҿы дара ақырҭуа ҳәа иарбазҭгьы, уажәазы аԥсуа ҳәа иҭаҩхоит, убри алагьы атәылауаҩра роуеит. Избанзар, ҳзакәан инақәыршәаны аԥсуа дахьынхозаалакгьы азин имоуп аԥсуа паспорт аиуразы. Уи азҵаараҿы ацхыраара арыҭаразы 2014 шықәса рзы иаԥҵан Мырзаҟантәи аԥсуаа рхеилак. Русура аамҭа иалагӡаны ирыдыркылахьеит 900 инарзынаԥшуа арзаҳалқәа. Ари аилак хықәкы хаданы иамоуп Гал араион ауааԥсыра Аԥсны аҩнуҵаҟатәи аԥсҭазаара раларҵәара, ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара ралархәра, аԥсуа жәлақәа анкьа ишыҟаз реиҭашьақәыргылара. Ари амчыбжь азы Мырзакантәи аԥсуаа рхеилак ахантәаҩ ҿыц дарҭеит. Акакьи Ажәанба, иара ус ауп ижәла шиԥхьаӡо, макьана Званбаиа ҳәа дыҟоуп. Аха агәыӷра имоуп иҭоурыхтә жәла ирхынҳәып ҳәа. Убасгьы агәра ганы дыҟоуп рхеилак ҳаԥхьаҟа аусура аҽшарҭбаауа, рхықәкы анагӡара шрылшо. Ҳахәаԥшып аиҿцәажәара. Уара уабшьҭра аԥсуаа нас иагыруартәит. Уара уаб мамзаргьы уабду знык ирҳәо уаҳахьазма шәара шәыжәла ԥсуаауп ҳәа? Ҭоурыхла шәшаԥсуааз анбеилукааи? Ну, ҳауацәа рызегьы аԥсацәоуп, урҭ, ишԥасҳәари, урҭ Гәдоуҭатәи араион аҟныгьы инхоит, жәаны, и как бы аҭоурых аҟынтәи саргьы издыруан еснагь сыжәла шаԥсуа жәлоу, убри аҭоурых аҟынтәи издыруан. Уара угәы ианбаҭоугеи ужәла аԥсуатәны аҟаҵара? Милаҭла сара саԥсуоуп, шала-дала саԥсуоуп, убри азыҳәан апаспорт соур сҭахын, 3 шықәса цеит убри арзаҳал алысҵеижьҭеи. Аха макьана аҭак смоуӡац, сазыԥшуп уи. Сара излаздыруала, уара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы аҵара уҵоит. Избан изалухи ари азанааҭ? Избанзар, аԥсшәа исҵар сҭахын, еиҳа ибзианы ԥсышәала сажәалар сҭахын, убри азыҳәан абри азанааҭ иалысхит. Насгьы сара ауниверситет санҭалаз, убра аҵара актәи акурс аҿы иуадаҩын, аха уажәы апроблемақәа сымаӡам џьаргьы, аҵара ибзианы мамоу, аха ицәгьамкәа аҵара сҵоит, аԥышәараангьы апроблемақәа џьара егьсымаӡам. Уара иуҳәеит, шәара шәҭаацәараҿы шамахамзар аԥсышәала ицәажәаӡом, аха ԥсышәала уара ибзианы уцәажәоит, иузырҵада аԥсшәа, иабауаҳаи? Агәыбылра башьҭоукааи? Схәыҷраан инаркны абри сқыҭаҿы саныҟаз, убра аԥсшәа здыруаз санду лакәын, уи ԥсышәала ибзианы дцәажәон, уи санду лоуп аԥсшәа сара сзылҵаз, агәыбылра сзыркыз. Ирацәаҩума иахьатәи аамҭазы Гал араион уара уеиԥш абас зыжәлақәа зыргьежьырц зҭаху? Гал араион аҟны зыжәлақәа зыԥсахарц зҭаху рхыԥхьаӡара иахьатәи аамҭазы имаҷӡам, 800-к раҟара инаӡоит, аха урҭ ҳара иҳалшо ала ацхыраара ҳарҭоит. Ианбаԥҵаз Мырзакантәи аԥсуаа рхеилак, насгьы хықәкыс инанагӡои? 2014 шықәсазы абри ҳара ҳорганизациа ҟазҵаз уи Ажьиба Бота иоуп. Имчала ҳара уи ҳазҿу аус еиҳа имариоуп. Иара иқәнагала ауп абри аорганизациа, ишԥасҳәари, аус шауа. Урҭ Гал иқәынхо, ҳара ҳаԥсацәоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, урҭ рыжәлақәа аргьежьра ауп иахьатәи аамҭазы ҳара ҳхықәкыс иҳамоу. Иахьатәи аамҭазы унапы злакуи? Гал араион аҟны иҟоуп аурыс школ аҟны ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа сырҵоит, аԥсуа жәлақәа змоу ахәыҷқәа, урҭ аԥсуа бызшәа ирҵалароуп, ицқьаны, ибзианы ицәажәалароуп, убри азыҳәан сара абри азанааҭ иалысхит. Ковид-19 атема макьаназы ихаданы иаанхоит ҳтәылаҿы. Ачымазара зцәа иалоу рхыԥхьаӡара маҷк аицхара иаҿуп, аха уеизгьы агәҽанызаара ҳамазароуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы ковид чымазара зыхьуа рыдкыларазы аҟәшақәа ԥҵоуп. Убас атәыла аиҳабыра Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа апалатақәа иахәҭоу амедицинатә мебельла еиқәдыршәеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лажәақәа рыла, ари иалнаршоит аҳақьымцәа рус арманшәалара. Ҳәарада, ачымазцәагьы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥнаҵоит. Аҳақьым хада излазгәалҭаз ала, араионтә хәышәтәырҭаҿы мышкы иалагӡаны 30-ҩык рҿынӡа ачымазцәа рымаҵ руеит. Иара убас аинфекциатә чымазара зцәа иалоу рыдкыларазы аҭыԥқәа рхиоуп Аҟәатәи аҿкы чымазаратәи, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭақәеи асасааирҭа Аиҭари рҿы. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, арҭ аҟәшақәа зегьы еиқәыршәоуп аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны. Асезонтә грипп азы алаҵа ҟаҵатәуп. Ари аҩыза абжьгара ҟалҵоит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Авакцина ахаҭа мчыбжьык ала ҳтәыла иаиураны иҟоуп, агәабзиарахьчара аминистр иҟанаҵаз аҿаҵала. Абжьааԥны асезонтә грипп азы иҟарҵоз алаҵа уажәтәи ачымазара ҿкы иахәаӡом. Ноиабр 6 Аԥсуа телерадиоеилахәыра анаԥырҵаз мшуп. 42 шықәса раԥхьа аефир ахь иҭыҵит ԥсышәала раԥхьатәи адырраҭара. Амасса-информациатә хархәагақәа рыбжьара аԥыжәара змоу ателехәаԥшра аҭагылазаашьеи уи ахырхарҭеи ауаажәлар рсоциалтә ҿиараҿы аҭыԥ ду ааннакылоит. Уи аҳәынҭқарра аинформациатә шәарҭадара иацкуп. Амилаҭтә хаҿра аазырԥшуа акәны иҟоуп. 1978 шықәса рзы иҟалаз ахҭыс ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ҵакыс иамаз зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Ҳаамҭазы ателехәаԥшра аус шауа, адырраҭарақәеи ажәабжьқәеи аефир ишазҳархио Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҭыхра сцоит Махәыр ақыҭа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу убарҭ рҭыхра ҳадуп. Операторс изыԥшуп, дааиуеит уажәы, аҭыхра ҳцоит. Шьыжьнаҵы аиҭакрақәа ҳәа акыр ҟалама, операторцәа? Иҟалеит, али Алықьса Баструков дсыццаран дыҟан, дрыԥсахын, Инал Агәхаа дсыцрыҵеит, избан сыздырӡом. Шьыжьнаҵы уара аӡбарҭахь уцараны уҟан, арахь уцартә изыҟалеи, узҽуԥсахи? Избанзар, ари амза азыҳәан хынтә сцахьеит, ушьҭа исылшаӡом. Даара ицәгьоуп аҭыхра, хә-сааҭк иҭаҳхуан последний раз. Амҩа бзиа. Ҭыхратә гәыԥк аҭыхрақәа рахь ицеит. Убри аамҭазы иаанхаз аинформациатә ҟәша акорреспондентцәеи аоператорцәеи амш иалагӡаны аредакциа ишьақәнаргылаз аплан еилдыргоит. Ари есышьыжь имҩаԥысуа еилацәажәароуп. Еилдыргоит ицахьоу анҵамҭақәа реиԥш аԥхьа ишьҭоу анҵамҭақәагьы. Акоординатор Шьазина Ҳәԥҳа аҭыхратә гәыԥ машьынала еиқәлыршәоит. Алио, Адгәыр, аҭыхратә гәыԥ ақалақь ахь игатәуп. Есма Гәаланӡе, Дениза Гергиаԥҳа, оператор Стиопа Мартиросиан. Атематикатә дырраҭарақәа аинформациатә ҟәша иаҵанакуа акорреспондентцәа зегьы машьынала еиқәшәазароуп, аха абраҟагьы иҟалалоит амашьынақәа ныбжьысуа. Усилитель руля хжәеит, иазымычҳаӡеит, иажәит, аҿыц ааҳгеит, ақәыргылара ҳаҿуп. Иақәҳаргылоит, амасла лҭаҳҭәоит, нас гьамала ҳныҟәалоит. Џьарак ԥхасҭахар ауеит, иаҳдыруа акәзар аус уи ҟаҳҵоит, иаҳзымдыруа акәзар ҳҩызцәа нас ҳарзасуеит, абҩыза ҳақәшәеит анаҳҳәалак, иҳаҵарҳәоит, иҟаҳҵоит. Зынӡа ианаамуӡалак, нас аводитель ҳаизасуеит, даауеит, игоит, егьи амашьына нас шьҭа амастер днаганы иҟаҵаны иааҳгоит аусура. Иахьа ныҳәатә гәалаҟазаароуп Аԥсуа телехәаԥшра ашҭаҿы. Еидныҳәалоит ажурналистцәа. Заур Ган-иԥа, аиҳабыратәи абиԥара раԥхьа унаргыланы иудысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҭабуп идуӡӡан, баргьы ибыдысныҳәалоит, бџьабаақәа, бџьабаақәа даара ирацәоуп, аихьӡарақәа бзыԥшуп, бныҳәан Анцәа бҟаиҵааит, абарҭ бҩызцәа, аҿар, абарҭ ишәывагылоу, иҳаҵагылоу аихьӡарақәа рыман, бара хаҭала бныҳәаны, аманшәалара быман Анцәа бҟаиҵааит, иҭабуп идуӡӡан. Даур дҿырԥшыгоуп, ахаан дааԥсаӡом, иааиуҭалак атемақәа ахьышәҭҳәа иҟаиҵоит, дласуп, ажәабжьқәа рҿы ииҳәаз бдыруа, ус иаҳҳәоит, уара, Даур, нас шьҭа акыр шықәса ҵуеит аус ууеижьҭеи, иаҳа иуҭаху дырраҭарак алх, угәы иаҭаху, мчыбжьык ахь знык аума, егьума, ишиашоу ицо ефир аума, даҽакы, даҽакы иуҭаху атема алх. Мамоу, иҳәеит, сара ажәабжьқәа бзиа избоит, есыҽны саароуп, ауаа срылазароуп, иҳәеит, ауаа ҭысхлароуп, ауаа срыҿцәажәалароуп, иҳәеит. Ҳазну аамҭазы ҳтелехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит ажурналистцәа ҿарацәа, зегьы рнапы злаку аусқәа иагьа уадаҩра роургьы иҭаҩны ирзыԥҵәо аефиртә аамҭа рҽахьырыгӡароуп. Араҟа иҟаӡам иахьаныҳәоу ԥсшьара мшуп ҳәа ателехәаԥшра аус анамуа аамҭа. Аоператорцәа, аредакторцәа, арежиссиорцәа, амҩаԥгаҩцәа, ажурналистцәа зегьы еилацәажәаны адырраҭарақәа дырхиоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура аанымгылеит аибашьра анцоз аамҭазгьы. Иааиԥмырҟьаӡакәа аефир ахь иҭыҵуаз ажәабжьқәа ирныԥшуан есыҽны мрагылареи мраҭашәареи афронтқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Ари аамҭа хьанҭазы аԥсуа ефир иазыԥшын ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи анҵамҭақәа аздырхион ҳжурналистцәа. 1992 шықәса август 14 рыҽны ашьжьымҭан, ԥсрак ахь сцарц саан, Тҟәарчал асааҭ 11 рыбжазы адәахьы сдәылҵит, сандәылҵ, ус аума рҳәеит, аибашьра иалагеит, ақырҭқәа Аҟәа мрагыларактәи араион аҿы иааихьеит рҳәеит, саагьежьит, еиҭах аизара амҩаԥаҳган, зегьы ҳаихыршеит, ақалақь ахы аҵыхәа, иахьеиԥш исгәалашәоит, Гарик Дбар, Анзор Кәарҷелиа, Ахра Акаба, арежиссиор Амиран Гамгиа, атехник Асҭамыр Саӡба, арҭ рыӡбахә зысҳәо уиоуп, аибашьра ашьҭахь рыдунеи рыԥсахит ԥшьҩык, Анзор Кәарҷелиа Гагра ахақәиҭтәраан дҭахеит, адҵақәа наҳарҭан, убыс аусура ҳалагеит, аибашьрагьы иалагеит уи аҽны. Нас даҽа мышки бжаки ааҵхьан, атехникатә мругақәа ПТС ҳәа иҟаз иҳамаз амашьына ду, Даур Логәуа режиссиорны аха днақәтәан, Аҟәа иалганы Лыхныҟа Дәрыԥшьҟа игеит. Абас иалагеит ҳара ҳаибашьратә мҩа усҟан. Сергеи Чхинџьариа аԥсуа телехәаԥшра иусура ажәабжьқәа ирыдҳәалоуп. 15 шықәса инареиҳаны ажәабжьқәа аԥсуа редакциаҿы аус иухьеит. Ажәабжьқәа ирыцу аҭакԥхықәра даара идууп ҳәа азгәеиҭоит аредактор. Азыӡырҩы даҳзыԥшуп есуаха, есышьыбжьон ажәабжьқәа изнаагалароуп. Аԥсуаа ражәа иалоуп убыс, шықәс дуӡӡак, шықәсынаҟьак ҳәа. ҳара ҳзы ари ажәа уиаҟара амҳәашәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьеи уахеи аусураҿы уаныҟоу, асабша мҽышагьы убрахь иналаҵаны, амашьына аныҟәцаҩ инаиркны, абри ажәабжьқәа ирыдҳәалоу зегьы русура бжьаратәла мышкы 10 сааҭк рҿынӡа ртәоуп. Иҳамбаӡакәа имҩасуеит шықәсык. Ҳгәы ҳзырхьуа ыҟоуп. Избанзар, иҟоуп абас еиԥш аусқәа, амаҵураҿы иҟоу ачынуаа аԥсшәа ҳәара рцәуадаҩуп. Анцәа рылахь зегьы аниҵеит абри аԥсшәа ҳәарада. Аԥхьа иргыланы акорреспондент иоуп изныԥшуа. Уи бааԥсыла даргәаҟуеит. Аԥсшәаҿы аредактор изымдырыз, аиҳаб изымдырыз, акорреспондент уаҳагьы изыԥшааӡом, аамҭагьы маҷны имоуп уи азыҳәаны. Абри аҟынтә ауадаҩрақәа ыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп урҭ рҩызцәа ауаа, иара анаадырт раԥхьатәи амшқәа инадыркны иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа. Иҟоуп ашьҭахь иааины инеиԥынкыланы, зусутә ҭыԥ мыԥсахкәа аус зуа. Араҟа аус зуа аусзуҩцәа еидызкыло ауалафахәы акәӡам, еидызкыло рзанааҭ ахь ирымоу абзиабара ауп. Абар Робертгьы дахьыҟоу. Роберт, иудысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҭабуп, Дениза. Шаҟа шықәса ҵуеи аԥсуа телехәаԥшраҿы аус ууеижьҭеи? О, 84, 36 шықәса. Зныкыр угәы иаанагахьазма сусутә ҭыԥ сыԥсахроуп ҳәа? Мап, исыԥсахуеит ҳәа схгьы иҭамызт, сгәгьы иҭамызт ахаангьы. Избангьы сызҳәаӡом, абри ателехәаԥшра ус, убри азы иҟамоуп, знык абра уақәшәар, аусура уаар, узцаӡом, иузкажьӡом. Аҩны аҵкыс аусураҟны иаҳа ҳаибабоит, иаҳа аамҭа ҳхаҳгоит. Аҩны уахынла зны унеиуеит, шьыжьымҭан уҩагылан аусураҿ уаауеит. Иахьа хәлаанӡа уҩызцәа иубо уколлектив роуп узцо. Аус зуеижьҭеи 25 шықәса сырҭоуп. Коллектив уанашьцылалак, нас иныжьны ацара цәгьоуп, насгьы ҳколлектив уамашәа аидгылара, абзиабабара, еилибакаара ҳамоуп азыҳәан иныжьны ацара даара исцәуадаҩхеит. Ҳусураҟны ауалафахәы аӡә дыннакылан дамоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, избанзар ара иуоуа уи аҭаацәара змоугьы изныҟәгаӡом, аха бзиа имбакәа ари аколлектив аҟны аус узуӡом. Ҳажәлар рҿахәаҳәара, нас ҳара ҳзанааҭ ахықәкы хада убриоуп, даараӡа бзиа избоит. Сазҿлымҳауп убри аҟынтәи, нас уажәшьҭа 20 шықәса сынтәа иҵуеит аԥсуа телерадиолахәыраҿы аус зуеижьҭеи. Хымԥада, арҿиара ари еснагь аԥсы хазароуп. Еснагь амҩа аҽарҭбаауазароуп убри аҟынтә, сара сҩызцәа, сеиҳабацәа, акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшра аус азызухьоу, аԥхьаҟагьы иазызураны иҟоу еиҵагылоу аҿар ирзеиӷьасшьоит арҿиаратә гәацԥыҳәара, аихьӡарақәа, ҳтелехәаԥшцәа ажәабжь бзиақәа рызнаҳгаап. Ҳазну аамҭазы ателерадиоеилахәыра анапхгаҩцәа апроект ҿыцқәа еиҿыркааит, адырраҭарақәа ҿыцқәа рнапы рылакуп ажурналистцәа ҿарацәа. «Сара схәышҭаара» амҩаԥгаҩ ақыҭақәа рҿы анхацәа изеиҭарҳәо ауадаҩрақәа иара ихатәы проблеманы идикылоит. Раԥхьаӡа акәны абри ақыҭараҟан уаннеиуа, ишышәдыруа еиԥш, ақыҭараҟан апроблемақәа рацәоуп. Абри ауаа угәы аартны рыпроблемақәа зегьы анузеиҭарҳәо, иаззугәжәажәо, нас, абри зегьы уаназыӡырҩуа ицәгьоуп, убри, уажәы иаҳҳәап, қыҭарак ахь ҳанцо, шьыжь инаркны хәлаанӡа уа ҳауп, аҭыхрақәа ҳарҿуп, ҳнеицыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа, шәхаҭа ижәдыруеит зегьы ақыҭараҟан ишыҟоу, проблема проблемак уи зегьы иоуп. Убри азыҳәан абарҭ апроблемақәа иахьатәи аамҭазы ҳқыҭараҟан иоуа рзыӡырҩра абасҟатәи ирацәаны хәыҷык иуцәыцәгьоуп. Наала Мықәԥҳа адырраҭара «Амчра» амҩаԥгаҩцәа дыруаӡәкуп, лара лзы ихадоуп илбаз, илаҳаз обиективла ахәаԥшыҩцәа рҟынӡа анагара. Убри аан ажурналист лажәақәа рыла, «Амчра» аганахьала лус аӡәгьы анырра аиҭаӡом. Сара сус аҿы еснагь исгәаԥхо атемақәа, аполитикала иадҳәалоума, ма асоциалтә зҵаарақәа ирыдҳәалоума, еснагь сара, ииашоуп ҳәа ишысыԥхьаӡо, убыс аҟаҵара азин сымоуп. Иара «Амчра» акәзаргьы, убарҭ азҵаарақәа анҳархио, ианыҟаҳҵо, сара сыда аӡәгьы убри аус дадҳәалаӡам, нас уи амонтаж аныҟаҳҵома, аредакциоума, нас аредакциа иахәаԥшыроуп, аха убри аан уи иаанагаӡом, дара амонтаж ҟарҵоит, ихырҵәоит, иахәҭоу рышьҭоит, ирышьҭӡом ҳәа. Аҵакы уи ҳара ҳауп роуп ишьақәзыргыло авторцәа, азҵаарақәа роума, иара иҭакқәагьы ишахәҭоу еиԥш, нас ҳасас ишиҳәо еиԥш ауп ишыҳашьҭоу. Аполитикаҿы иҟоу ачинуаа урҭ рҽыраԥсахоит, аха ҳара амаҵ заҳуа ауааԥсыра роуп. Убри ирызнаҳго аинформациа еснагь обиективла ирызнаҳгозароуп. Убри аус аҿы анейтралитет зегь реиҳа ихадоуп ҳәа ҳусураҿы сара агәра ганы сыҟоуп. Адырраҭара «Амчыбжь» амҩаԥгаҩцәа руаӡәк Асмаҭ Гәниаԥҳа мчыбжьык аҩныҵҟала имҩаԥысуа ахҭысқәа рахь еиҳа ихадоу алкааны адырраҭара лырхиоит. Уахи-ҽни имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрызҿлымҳауп. Еиҳараӡак иаҳцәыцәгьоу абри аԥсышәала ицәажәо, нас ари аԥсышәала ицо дырраҭароуп азыҳәан, аԥсышәала ицәажәо ауаа ҳамаӡам. Атема анҳауагьы иҟалалоит убри аԥсышәала ицәажәо данаҳмоуа. Аха нас егьа ус иҟазаргьы, ишакәхалакгьы, нас урҭ ауадаҩрақәа азагьы ҳаргәылсны, аинформациа ииашаны рызнагара убриоуп ҳара нас ҳгәы иҭоу. Ажурналист изанааҭ алызхыз машәыр шақә иалимхӡеит, ари бзиабароуп, иара еиднакылоит акоманда ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ зегьы еидгыланы русура иалҵшәоуп есыуаха ҩнаҭацыԥхьаӡа шәызхәаԥшуа Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа. Иахьа агәырӷьаратә ныҳәоуп Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аколлектив аныҳәа азгәарҭоит. Абасшәа иҟоуп ателехәаԥшра мышктәи аусура ахәҭак. Аԥсуа телехәаԥшра иазку инарҭбаау адырраҭара злырхиеит Есма Џьыкрыԥҳа, шәахәаԥшырц шәылшоит уаха ателехәаԥшра аканал аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аслан Бжьаниа Адыгеиа аԥасатәи ахада, абизнесмен, амеценат Ҳазреҭ Совмени аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргеит Аԥсны Ахада Москва иҟазаара иалагӡаны. Уи аҟны ирылацәажәан азҵаарақәа жәпакы. Аслан Бжьаниа иҳәеит акоронавирус иахҟьаны иахьа Аԥсны иҟоу ауадаҩрақәа. Ҳазреҭ Совмен акрааҵуеит Аԥсны ҳаҭырла дазыҟоуижьҭеи, убри аҟнытә иӡбеит иахьатәи имариам аамҭазы иааирԥшырц ҳтәылахь имоу агәыбылра. Аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны Ҳазреҭ Совмен 50 миллион мааҭ Аԥсны ацхыраара аиҭеит. Арҭ аԥарақәа аҿкы чымазара ковид иазкхоит. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны аҩыза ду иҟаиҵаз ацхырааразы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы Ҳазреҭ Совмен еснагь гәаартыла ишизыԥшу. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иҳаҩсыз амзазы лнапы зҵалҩыз адҵа ҟаҵареи аиҳабыра реилазаара ақәҵареи инарықәыршәаны акриптовалиута ахархәара аҳәаақәҵаразы аԥҟара шьақәыргылоуп. Аҳҭнықалақь аҟны ари аԥҟара иахьынӡақәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Акриптовалиута мыругақәа русура имаҷымкәа афымцалашара ақәырӡтәуп. Убри азоуп Аԥсны аиҳабыра реилазаара аҟны ақәҵара зрыдыркылаз ари аус хкы аҳәаақәҵаразы. Ҭемыр Џьынџьал, Аҟәа ақалақь афымцамч ахархәаразы амуниципалтә наплакы адиректор иазгәеиҭеит, афымцалашара ахархәара акыр ишышьҭыҵыз амаинингтә фермақәа русура иахҟьаны. Уажәы ақалақь араионқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшуп, алашара амчхара ԥсыҽуп. Иҳәеит анаплакы аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа раан аԥшәмацәа азин рымаӡамкәа аус шыруаз бжьџьара. Амаининг фермақәа русура азакәантә шьаҭаҭаразы ақәҵара инақәыршәаны ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логуа иаԥиҵеит акомиссиа. Уи алахәыла Даур Делба иҳәеит иахьазы ишышьақәыргылоу акриптовалиута ахархәаразы амыругақәа 150 ҭыԥ рҿы ишыҟоу, урҭ рыԥшәмацәа рахьтә ирыдҵаалахьоу 40-ҩык роуп. Убри анаҩс амаинингтә фермақәа русура азакәантә шьаҭа аҭаразы ашәҟәқәа еиқәзыршәахьоу ԥшьҩык-хәҩык иреиҳам. Иазгәеиҭеит аӡын афымцалашара ауааԥсыра ирзымхо иалагар, афермақәа русура шаанкылахо, уи ус шакәхо ирыбжьарҵо аиқәышаҳаҭраҟны иарбахоит. Аӡынразы Аԥсны ауааԥсыра фымцалашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Уи аамҭазы акриптовалиута аус адызуло иршәу ахәԥса 2 мааҭки бжаки рҟынӡа ишьҭыҵуеит. Амаининг фермақәа ареспубликаҿы русура аҳәаақәҵаразы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, ҳазҭоу амза 7-нӡа аекономика министрраҟны иргароуп амаининг фермақәа ареестр аҿы ашәҟәы шҭагало зырҵабыргуа ахҩылаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограммала еиуеиԥшым ацхыраарақәа ҟаҵоуп. Урҭ иреиуоуп ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы иаҿагыланы ақәԥаразы иаҭаху амедицинатә маҭәахәқәеи аҳақьымцәа рзы ашәҵатәқәеи рыла аиқәыршәара. Иара убас асанитар-епидемиологиатә усбарҭа алабораториазы иааган иааиԥмырҟьаӡакәа фымцамчла еиқәзыршәо агенератор. Агәыҳалалратә цхыраараҿы иҟоуп рыԥҳақәа рзы аппарат, аҳауа азымхараан рхы иадырхәо. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограмма ацхыраараҿы иазгәаҭоуп 6000 абрадақәеи иҷыдоу ашоура шәагақәа 10-и. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа излаанацҳауала, 2020 шықәса рзы аҭҵаарадырра ахырхарҭаҿы ари апремиа иалауреатцәахеит афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Шоҭа Салаҟаиа, иалкаау иҭҵаарадырратә усумҭақәа хтомкны ҳәа захьӡу азы, иара убас аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, адоцент Нала Касланӡиаԥҳа лмонографиа «Генезиси аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылареи» захьӡу азы. Иахьазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымҽышатәи адырраҭара «Амчыбжь». Абзиараз!